Anda sedang menyaksikan Kabar Jema Kita. Dikabarkan langsung dari studio Batu Raja Radio, Jalan Dr. Mama Hatta nomor 1196H, Bakung, Batu Raja. Inilah Kabar Jema Kita. Ada yang kakang kancah, sejumlah wilayah di kota Surabaya, Jawa Timur diterjang hujan es disertai angin kencang Senin 21 Februari 2022. Hujan sendiri mengguyur Surabaya sejak pukul 12.30 waktu Indonesia Barat. Kemudian sekitar pukul 14.50 waktu Indonesia Barat, bongkahan kecil es mulai jatuh di antara derasnya air hujan disertai angin kencang. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG mengatakan fenomena itu disebabkan oleh awan cumulonimbus. Sutarno selaku Koordinator Bidang Observasi dan Informasi BMKG Maritim Tanjung Perak, Surabaya, mengatakan fenomena hujan es terjadi karena adanya awan cumulonimbus. Senin 21 Februari 2022. Awan itu terdapat 3 macam partikel, yaitu butiran air super dingin, dan partikel es. Sehingga hujan lebat masih berupa partikel padat es atau hail dapat terjadi. Sutarno pun menjelaskan meski begitu tak semua awan cumulonimbus mengeluarkan hujan es, tergantung dari pembentukan dan pertumbuhan awan tersebut. Biasanya awan yang mengeluarkan hujan es berbentuk berlapis-lapis dan seperti bunga kol. Di antara awan tersebut mempunyai batas tepi berwarna abu-abu, menjulang tinggi berubah warna jadi hitam. Penjelasan BMKG soal fenomena hujan es di Kintaman di Bali, hujan es bersifat sangat lokal dengan luasan berkisar 5-10 km dan waktu terjadinya pun sangat singkat, sekitar 10 menit. Fenomena hujan es itu, kata Sutarno, lebih sering terjadi pada masa peralihan musim atau pancaroba. Adapun waktunya lebih sering antara siang atau sore hari. Ia pun mengimbau agar masyarakat mewaspadai cuaca ekstrim seperti hujan es dan hujan lebat yang disertai petir dan angin kencang, sebab bisa membuat pohon bertumbangan. Terima kasih Anda sudah menyaksikan Kabar Jema Kita. Saran dan kritik kirimkan ke Jalan Dr. Mama Hatta nomor 1196H, Bakung, Batu Raja. Telepon 0735323277 dan saksikan kabar lainnya hanya di Kabar Jema Kita. Klik di YouTube Batu Raja FM. Dikabarkan langsung dari studio Batu Raja Radio. Radionya Jema Kita.